เจอกันอีกแล้วกับพี่อรวีแม่บ้านอเมริกาจ้าทำกับข้าวเสร็จแล้วได้เวลาอาหารเย็นแล้วจ้าทุกคนมากินข้าวกันจ้ามากินข้าวคุยกันเมาส์มอยทำเสร็จแล้วจะอร่อยไหมวันนี้เราต้องมาชิมกันจ้ามาชิมกันว่าวันนี้กับข้าวแม่หนิงจะอร่อยไหมจะสมใจอยากกินหรือเปล่านะจ๊ะมากินข้าวกันคุณพ่อบ้านพี่หนิงลงมือก่อนแล้วจ้าคุณพ่อบ้านลงมือก่อนแล้วนะจ๊ะแม่หนิงก็มาเข้ามาในห้องทำงานก่อนมาเปิดไลฟ์ก่อนนะจ๊ะแล้วก็จะได้คุยกันวันนี้ก็มากินข้าวคุณพ่อบ้านพี่หนิงลงมือก่อนแล้วนะจ๊ะแวะมากินข้าวเย็นกันจ้าแวะมากินข้าวเย็นกับพี่รวีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะจ๊ะยินดีต้อนรับทุกบ้านทุกท่าน Welcome to my channel อ้าวไปไหนละอ้าวไม่หนิงไปลบออกอีกแล้วนะจ๊ะเขียนใหม่นะจ๊ะสวัสดีทุกท่านค่ะแวะมากินข้าวบ้านพี่หนิงนะแวะมากินข้าวบ้านพี่อรวีนะคะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเบาแอดสวัสดีค่ะเบาแอดน้องน้ำมากินข้าวได้เวลากินข้าวแล้วจ้าไปกินข้าวกันป้าลงมือก่อนเราแล้วจ้าป้าแจ็คลงมือก่อนเราแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอาหารก่อนนะป้าก็ดูทีวีไปนะจ๊ะกินข้าวไปด้วยเดี๋ยวจะให้ดูอาหารก่อนนะแต่อู้เดี๋ยวเห็นป้าจะเขินนะจ๊ะอาหารคั่วกิ้งของเราแล้วก็วันนี้แม่หนิงอบเนื้อแดดเดียวด้วยนะจ๊ะเนื้อไม่มีแดดจ้าและนี่ก็ผักจ้าแล้วนี่ก็ข้าวนะจ๊ะไม่รู้ว่าข้าวร้อนอยู่หรือเปล่านะจ๊ะต้นปอมาจ้าลูกมาหรือยังต้นปอมากินข้าวกับแม่หนิงบ่าวแอดน้องน้ำกินข้าวกับแม่หนิงจ้ามากินข้าวกับแม่หนิงคนจำมั่มจ้าเอาไปไกลๆหน่อยเห็นไหมเอาไปไกลๆเห็นอาหารนะจ๊ะลูกๆจ๋าย้ายอาหารนะจ๊ะป้าจ๋าขออนุญาตนะจ๊ะขออนุญาตย้ายอาหารนะจ๊ะป้าก็บอกว่าเรื่องเยอะอีกแล้วเธอป้าก็บอกว่าแม่หนิงเรื่องเยอะอีกแล้วนะจ๊ะน่ากินไหมนี่แม่หนิงเพิ่งอบเนื้อแดดเดียวจ้ะโอ้ไม่มีแดดจ้ะหมักก็เข้าโอเว่นเลยจ้ะลูกจ๋าเนี่ยเนื้อแก้เผ็ดนะจ๊ะอันนี้ก็คั่วกิ้งที่เราทำเมื่อตอนบ่ายๆเย็นๆนะจ๊ะเราทำตอน5 โมงเย็นเนาะ4 โมงเย็นใส่สตอแล้วนี่ก็ผักจ้าลูกผักสดนะจ๊ะมาลงมือกินข้าวที่นี่มันก็ไม่เห็นอาหารนะเนี่ยนั่งเฉียงพ่อป้านั่งตรงนั้นนะแม่ก็ไม่อยากนั่งมุมนี้ก็อยากนั่งกับแกก็อยากนั่งกับแกเนาะเดี๋ยวแม่เอานี่ไว้นี่ดีกว่าทุกคนจะได้เห็นอาหารด้วยใช่ไหมนี่โอ้ยเนาะยังสี่ละวิถีแม่บ้านสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการขอบคุณกำลังใจขอบคุณ15เลิฟโอ้ขอบคุณ15ดวงตาจ้าใน4 นาทีนะคะขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมนะจ๊ะยังไม่เคยกินคั่วโอเหรออุ้ยคั่วกิ้งอร่อยสุดๆแบบคั่วกลิ้งต้องไม่มีน้ำนะลูกต้องแห้งๆแบบนี้ค่ะน้ำขลุกคลิกเลยแม่หนิงอ่ะชอบกินแต่ว่านานๆจะได้ทำกินเพราะว่าเนี่ยมันต้องมานั่งแล่ไก่แม่หนิงจะไม่เอาไก่จะไม่เอาเนื้ออกไก่ล้วนไงจะเอาไก่เป็นตัวน่ะไก่หนังน่ะเพราะมันจะมีหนังด้วยใช่ไหมลูกน้ำเนี่ย
มันจะมีหนังเนี่ยเราเวลากินมันก็จะเคี้ยวกรุบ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 ไงแม่ก็จะสับปนกันเนี่ยอย่างที่เห็นอ่ะอย่างที่ทำให้ดูนะจ๊ะนั่นแหละกว่าจะได้กินได้เรื่องเยอะไหมแม่หนิงโม้อยู่นั่นแหละจ้ะเนี่ยจ้ะเดี๋ยวดูอ่านคอมเมนต์ลูกๆหลานๆด้วยนะจ๊ะอ่านคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไม่เห็นคอมเมนต์นะจ๊ะมาเด้อจ้าบ่าวแอดมากินข้าวกับพี่หนิงนะจ๊ะมานะลูกปอลูกต้นปอมานะชอบใช่ไหมคล้ายอะไรคะคล้ายอะไรกะเพราไหมกะเพราแต่เราไม่ใส่กะเพราเราใส่พริกแกงใต้แทนกะเพราใช่กะเพราอ่ะแต่เราไม่ได้ใส่กะเพราแต่ว่าต้องแห้งๆเลยนะกะเพราแบบแห้งๆอ่ะลูกกะเพราแบบว่าคั่วเนื้อแบบแห้งๆอ่ะแต่คั่วกิ้งเนี่ยกับไก่มันเข้ากันมากเราขอเข้าไปดูขอดูคอมเมนต์ก่อนนะจ๊ะNext question. Hey, Coach. ถั่วฝักยาวจากร้านเอเชียกินเนื้ออบเราอร่อยมากแก้เผ็ดได้เป็นอย่างดีที่จริงมีไข่พะโล้อยู่นะแต่แม่หนิงไม่อยากกินไข่วันนี้ก็เลยอบเนื้อแก้เผ็ดชอบมันเผ็ดมากเลยลูกต้นปอบ้างไงต้นปอบอกว่าเมนูเช้านี้ของต้นปอทอดเนื้อ3 แดดครับต้นปอแดดเดียวก็อยู่แล้วกระดูกหมูใส่ผักสารพัดใช่ไหมอร่อยเมืองไทยผักเยอะชอบทานเสร็จก็อาบน้ำก็อยู่กับแม่หนิงจะลงแล้วขอบคุณค่ะต้มจับฉ่ายนี่คือสุดยอดแล้วแต่ก่อนตอนอยู่ไทยเนาะผักเราเยอะใช่ไหมแม่ทำทุกอาทิตย์จับฉ่ายพะโล้เคยเล่าให้ฟังเลยเนาะตอนเลี้ยงลูกอ่ะจับฉ่ายพะโล้เนี่ยโอ้ยของขนมจีนน้ำเงี้ยวทำสลับสับเปลี่ยนกันทำข้าวซอยไก่ทำข้าวซอยลูกชิ้นเงี้ยถ้าทำไก่เราก็ต้องทำมีลูกชิ้นด้วยใช่ไหมนั่นแหละบางสัปดาห์ก็ทำน้ำเงี้ยวทำข้าวซอยเพราะว่าน้องนนท์ชอบลูกชายแม่หนิงชอบThe Supreme Court said that the Second Amendment extends prima facie to all instruments that constitute bearable arms. But what exactly falls within the scope of bearable arms? Not machine guns, the Supreme Court said, because they can be dedicated exclusively to make military use. Yet a normal person can certainly carry a machine gun, or for that matter, at the outset. Bearable thus must mean something more than ถ้าเราทำอาหารเองมันก็อร่อยแบบนี้แหละMy schedule's pretty jam-packed these days. I've got 2 จ้า birthday parties on Saturday. มันทำแซนด์วิชมากินเป็นเพื่อนแม่หนิงเหรอ Works for me. บอกแอดกินอะไรหรือยังผู้ถามคิดถึงหัวใจตรงกับแม่เป๊ะเลยน้องน้ำอ่ะที่บอกแอดกินอะไรหรือยัง Because again, the Supreme Court has defined the right of the people to keep their arms. Define the term arms as anything that can be used offensively or defensively. จะตรงกัน Even if you throw on the adjective แม่หนิงถามปุ๊บน้องน้ำคอมเมนต์น้องน้ำเด้งขึ้นเลย bearable just means you can carry it, right? So at a textual level, yes. พวกกิ่งสมใจจากแม่ทำสเต็กให้ปลาแล้วก็สลัด Yes, anything that can be used offensively or defensively as an arm. Textually, yes, that is correct. It's as simple as that. But the Seventh Circuit tried to create extra burden, and why is that? We've talked about this before. At the textual level of the text first, burden shifts to the government. For the government then has to show a historical tradition of regulation. The burden is upon the Second Amendment plaintiff, arguably, at the textual level. So what happens is the anti-gun judges and the anti-gun lawyers try to force every conceivable Second Amendment-related issue into the text. Because once the text is satisfied, the burden shifts to the government. So the government doesn't want any part of its Second Amendment analysis ever be at the historical level
because the government doesn't want to bear the burden. Because in most instances, พอ they ได้ can't กินหนัง satisfy. ไก่นะมัน So ก็กรุบ therefore, กรุบ they กรุ try บ to เลย shove อร่อยมากเลย onto the Second Amendment, pro-Second Amendment plaintiffs. มาเด้อมาเด้อทุกคน Level, which is exactly what the วัน Seventh นี้ Circuit ไป did in กิน their ก๋วย recent เตี๋ยว opinion. เจอลูกน้องเก่า That ที่ทำงาน now, ที่นั่นเลยเจอ rightly อ๋อ or เหรอ wrongly, the lawyers เขาไปทำงานที่นั่นเหรอ หรือว่าเขาไปกิน satisfy or address because the Seventh Circuit is the superior court to the District Court of Judge McGlynn. But it shouldn't matter here อ้าว because I think the Second Amendment advocates have the better คุณอธิษฐาน argument. รัก But just so you understand what อ๋อ we're up พี่ against, วิไล it's nonsense law that's ช่องน้องวิ inconsistent ไล with the Second Amendment and inconsistent with what the Supreme Court has said about it. อ๋อ Nevertheless, คุณน้องวิไลค่ะอ๋อที่ทำงานเคยทำงานกับเราใช่ไหมแต่เขาไปทำงานที่นั่นใช่ไหม review by basically saying that they're open to suggestions. This is only a preliminary analysis. They're willing to hear more evidence. นี่แหละโลกมันกลม trial, and that is what เขาเรียกว่าโลกมันกลม provided, and we'll see what he does. So again, just so you understand what the Seventh Circuit did, and then I'm going to talk about how the Second Amendment lawyers in this powerful มากินข่าวจ้าน้องวิไลมากินข่าวเด้อ is they said textually, if an arm is exclusively military, ตอนเที่ยงบ่าวแอ it ด can be banned. กินตำบักหุ่ง They ไป also ลู say ก at the historical level that if a weapon is exclusively military, it can be banned. But then they put a very ตำบัก powerful หุ่ง footnote, which is very helpful to the ลาบ Second ก้อย Amendment. ซอย It แซ่ says if a weapon, by the way, remember what กิ I'm นกับ saying. หยังอ่ะ This is not actually the law of America. This is not actually the law of the Supreme Court. It is not actually the law เอ้า of เป็นหยังอ่ะ the Supreme Court. ผู้ชิตะวันเขาก็ได้เต็ม It's not. But this เป็ is น the หยัง law อ่ะน้อง right now in the Seventh Circuit Court of Appeals that is binding on Judge McGlynn. น้องทำไมอ่ะ Keep that in mind as I explain this to you. น้องๆที่ขึ้นไลฟ์กันไม่เช็คก่อนเวลาขึ้นไลฟ์แหมปิดไพรเวทตลอดเลยเดี๋ยวนี้เจ๊กเนี่ย The civilians have เจ๊กอ่ะซาลอนก็เป็นไพรเวทเดี๋ยวนี้พี่หนิงเข้าไปเมื่อกี้ว่าจะไปเข้าว่าพอดีเรามีโทรศัพท์หลายเครื่องไง ก็จะไปเปิดในห้องใช่ไหมเปิดในทีวีก็ได้ไงของพี่หนิงอ่ะมันมีทีวีหลายเครื่องมันลิงก์ YouTube ได้หมดไง ก็จะเข้าไปหาเจ๊กปิดเป็นไพรเวทอีกแล้วใครรู้จักเจ๊กหลังบ้านบอกเจ๊กด้วยเดี๋ยวนี้ไลฟ์แกเปิดปิดเป็นไพรเวทจ้าใครไม่มีใครเข้าไปเลย This is what the Seventh Circuit said in Devis about the standard that has to be met supposedly by the Second Amendment supporters. เหรอ The Second Amendment plaintiffs มากินกับพี่หนิงอีกมา thus have the burden of showing that the weapons addressed in the pertinent พวกกิน legislation ทำเอง are arms that ordinary people เนื้อไก่บ้าน at home for purposes of self-defense. ไก่บ้านกับไก่พันเนื้อสับปนกันเนี่ย อันนี้ก็เนื้อไม่มีแดดจากเนื้ออกทำเองเหมือนกัน Now again, this is a standard that's just เนื้อ made แซ่บ up. The good news is, even though this is the wrong พี่หนิง standard, เอาพริ they ก don't ไทย want อ่ะ to basically พริกไทยเม็ดอะนะ point something out. They โข say, ก well, โขก again, if an arm like a อย่างนี้เลย 9mm or 1911 firearm or any of these handguns, อ๋อ if there's a น้ำ dual แข็งขายดี purpose, then they're protected under the Second Amendment. Here's also แม่นช่วงนี้เอาบุญกฐิน Seventh Circuit wrote, เดือนนี้ทั้งเดือนอ่ะ many weapons are dual use. หลังออกพรรษานี่บุญกฐินทั้งเดือนอ่ะ Protected right to keep ไว้ and wear them. เตรียมไว้เยอะๆเลย Provides them to its forces. In this sense, there is a thumb on the scale in favor of the Second Amendment protection. When we refer to military weapons here, in this opinion, we mean weapons that may be อะไรเพิ่งมี to the military. Okay, so that's งานบุญกฐินเหรอ if a weapon is exclusively เท็กซัสเขาวัดใหญ่เท็กซัสอ่ะ it's not protected under the Second Amendment. That's not the law, but let's, for the sake of argument, because I think Judge McGlynn has to follow this decision of Devis. In his case of Barnett versus Rao, which is the name of the case in front of him. พี่หนิงไม่ได้ He ไปวัด basically ไม่ is ได้ไป going วัด to ไป take วา away หรอก the เนาะ evidence proffered by the parties, and I think there's very strong evidence that the Second Amendment people are going to win. Why do I say that? First of all, it seems based on the record that it's pretty clear that no army in the world, no military in the world issues to their infantry weapons. พี่หนิงฟังอยู่เนี่ยคุณแม่น้องน้ำไปเป็นโยมอุปถัมภ์ใช่ไหมโยมอุปถากวัดอ่ะ Those are always at a minimum select ผม five. ทำอาหารไปวัดทีเยอะๆเลยใช่ไหมคะ As well as fully automatic, and a key component to what is military is fully automatic. This is sort of recognized by the U.S. Supreme Court historically going all the way back at least น้องคนปอ 1994 in the Staples versus the United States case dealing with automatic หลับเลยใช่ไหม firearms and how they basically can be restricted as NFA items, but semi-automatic firearms are commonly used and cannot be. Beyond that, the other thing is it's pretty clear based สุด on the มากเลยลูกชายสุดมาก I live in life in America. The semi-automatic firearms are ๆจ้าขอบคุณค่ะ everywhere.
They have, semi-automatic pistols are everywhere. That's what the Supreme Court recognized in Heller by saying they're incompetent and cannot be banned. So too are semi-automatic rifles. There's tens of millions of these semi-automatic rifles in the United States. And remember how I explained to you, it's very important to talk about semi-automatic rifles, ควบกินอร่อยมาก not เลย modern sporting rifles. And why is that? Because in Heller in 2008, the Supreme Court กิน said ผักเยอะ that ๆกินข้าว semi-automatic คำเล็ก pistols, along with revolvers, obviously, handguns are protected because they're in common use. Modern handguns are protected because they're in common use. This is in 2008. And what was the most popular handgun that existed in 2008? The answer is semi-automatic pistols. And again, as we know, in 2011, in his dissenting opinion in the Heller 2 case in the Court of Appeals for the D.C. Circuit, Justice Brett Kavanaugh points out that you cannot basically ban semi-automatic rifles, which is what D.C. did in 2011, when the Supreme Court in 2008 has already said that semi-automatic handguns cannot be banned. ๆประชาสัมพันธ์ไม่ดี Say semi-automatic handguns are protected arms under the Second Amendment, but not also say the semi-automatic rifles are also protected, which is exactly the point ใช่ that not only Biden made, ทำใช่น้อง but ต้น Judge ปอ and now Justice Brett ต้อง Kavanaugh คั่ว in 2011 in the Heller 2 case. in ต้อง his คั่ว dissent. หมูกับสามเกลือก่อนลูกหอมๆเลย That's why I want you to use the phrase semi-automatic คั่วหมูกับ rifle. สามเกลือหอมๆแล้วก็หยอดซีอิ๊วดำลงไปในหมูเลยนะลูก It's not because your other labels คั่วเข้าไป may be คั่วเข้าไป right, it's because semi-automatic แล้วค่อยเอาน้ำเทแล้วค่อยเอาผักลงคั่วนะจ๊ะ as a term. It's very precise. Some people pointed this out to me. ใช่ And ก็ it's ผักล also ง what the courts use. So this is the term you should be using, semi-automatic rifle. And this is a term ผัก that ยุ was บ used แล้ว throughout the Second Amendment brief on behalf ผัก of สลบแล้วค่อยเอาน้ำหยอดใส่นะจ๊ะ also go on ต้ to นปอก say เก่งมากเลย nasty magazines or feeding devices are also เก่ง protected มากเลย arms because they help improve the quality and they're อร่อย essential to the functioning of semi-automatic devices because you need a magazine to make these semi-automatic มันไม่ถึงจะห่อ work ห่อ on ควบกินกับผัก handguns work สตอ obviously. And again, as we've talked about, if you ban a magazine that holds more than 10 rounds, and listen carefully, very important, write this down. ห่อกินเป็นเมี่ยงเลย If you ban a magazine that holds more than 10 rounds, let's say, that in and of itself is a ban on a type of firearm. That is a ban on a category of firearms. In other words, banning magazines is not just a magazine ban. It is a ban on a class or on a category of firearms. Specifically, if you ban magazines that hold more than 10 rounds, you have effectively banned an entire category of semi-automatic firearms that are capable of firing more than 10 rounds without having to be manually reloaded. So it is a firearms ban in the same way that Heller was a firearms ban on handguns. A magazine ban is a firearms ban in addition to being a magazine ban. Never lose sight of that. But beyond that, the Second Amendment lawyers also argue. ขอบคุณค่ะ So on Saturday, I actually had a chance to. มีแตงด้วย Hello again, everyone. Welcome to Washington Gun Law TV. I am Washington Gun Law President William Kirk. Thanks for joining us. Hey, one of ขอบคุณนะ Hello again, everyone. Welcome to ขนอใช่ไหมจ้า Washington Gun Law TV. I am Washington Gun Law President William Kirk. Thanks for joining us. Hey, one of the things that I'm really conscientious about, because I hear complaints so frequently from people about this, and when you're a content creator, you should be conscientious หยอ about ด this. ซีอิ๊วดำไปนิดนึงก็ได้ You don't want to be putting titles and เพิ่มสี thumbnails สัน out ให้ there เนื้อห that มู หมู really จะได้ไม่ suck a ซี lot ด of people in only to listen to a boring video. อร่อย The อร่อย title of today's presentation is A Huge เป็นการสั่น Win เพื่อน That Would Benefit Millions. And just a Hi, Vida. Hi. Thank you. Thank you. And what Thank we're you. talking about today is a massive ขอบคุณ win ค่ะ for the Second Amendment Foundation on behalf of Thank you, every guys. single American who lives in publicly subsidized housing. ฝากไว้ได้ด้วยนะทุกคน You may not know that if you do live in government subsidized housing, in your lease agreement, you basically have to sign away your Second Amendment rights. No joke. It's been going on for years and years. And finally, a couple of tenants along with the Second Amendment Foundation said enough is enough, and they've done something about it. And they have, in fact, not only obtained a huge win, they did so kind of without even firing a shot. So today, let's spend a few minutes and let's talk about the huge 2A win that will benefit millions of Americans. อร่อยเอาแตงใส่ด้วยกินเป็นเมี่ยงเดี๋ยว
อันพรุ่งนี้แม่หนิงจะทำแม่หนิงจะทำเมี่ยงหมูไหมเมี่ยงหมู3 ชั้นกินนะแผนการมีแต่เรื่องกินทั้งนั้น กินข้าวกินอ่างนาต้นปอยอยู่ Taylor Freelance. Now we would love to ไปกินเองแล้ว things that Taylor Freelance is making right here in the United States of America. That's right, because they're based right there in Bellingham, Washington. But here's the deal. If I start showing you all the cool stuff they're making, well then Google and YouTube, they're going to kind of crap their pants. Let me just say it this ช่วงนี้ way. They don't make firearms. ช่วงนี้เงียบทุกช่องเลยเนาะไม่ค่อยมีคนนะ So whether you're looking for base plates, brass Hello. straps, or any other component to make your firearm better fit จ้า for your use, well then you need to go visit my good friends at Taylor โอเค Freelance. ค่ะ Normally I just go ahead and run the little จ้าไปอาบน้ำอาบท่าก่อนลูกจะได้สดชื่นแล้วมากินข้าว I'll be a little pissed about that too. So instead, that's a link to our partner page right there. You can go there and then you can find good folks at Taylor Freelance and check out all the cool stuff that they're making because you know it's cool if YouTube doesn't ไล want ฟ์ขึ้นช้ามากเลยวันเนี้ย Okay, America. จ้า this ต้น is ปอ a ขอบคุณ really ครับ big win that is going to benefit millions because we're talking about เดี๋ยวนี้คนนอนคนไม่ค่อยมีเลย ไม่รู้ AI ไปไหน AI นอนหลับทับสิทธิ์มากเลย Talking about today is Hunter versus Cortland Housing Authority. We've talked about it before. This is a challenge in the United States District Court for the Northern District of New York to the Cortland Housing Yeah. Authority's lease agreement that basically says, hey, when you lease this property from us, you Yeah, cannot maybe display, that. you cannot discharge, and you can't even possess a firearm. Translation, when you lease property from the Cortland Housing Authority, you by contract are giving up your Second Amendment rights. Now, since วันนี้ we're ใน talking ไลฟ์ about คุยสนุกมากเลยไลฟ์เมื่อตอนบ่ายอะ what we're talking about is that many ได้เล่าเรื่องความในใจให้ฟังเฮ้ย by necessity. They are living there due บาง to ที their นะ income levels. Okay? เวลาเราได้เล่าเรื่อง So now you are เก่าๆนะ disarming an entire มันก็มีความสุขนะ population based solely on their financial position. ว่าเรา When we take a look ก็ at จะผ่านมาได้เราก็ Second Amendment standpoint, เขาก็เก่งเหมือนกัน we เนาะ ask ourselves first, does the text of the Second Amendment cover this activity? Well, we're talking about possessing a firearm by law. เล่าความในใจให้ฟังเรื่องที่ผ่านมา Certainly does. And then the second question we have to ask ourselves is, do we have a history of just outright banning the ใจ possession of ล้วนๆเลยนะ all firearms ถ้าเราอ่อนแอนะเราไม่มาถึงจุดนี้ได้นะ leasing property from government-assisted housing, or in other words, based upon their income level? And of course, the answer is absolutely positively we don't. Now, the Second Amendment Foundation, ใจล้วนๆเลย down below so that you can show them some love, filed this lawsuit. And then, as you will recall, we went ใช่ไหม into the นึกขึ้นเลยใช่ไหม Now, without even having to argue on the merits, this is the important thing. Because the Second Amendment Foundation, in many ways, has won this war without even having to fire a shot. เห็นช่องไหนก็ลงไลฟ์เสร็จไม่มีใคร ไม่ค่อยมีใครได้ถึง10,000สักคนเลยอ่ะ Have entered into a stipulated permanent injunction. Okay, so the parties, both the plaintiffs and the หลักพัน defendants, have stipulated that this law violates the Second Amendment, and therefore the Cortland Housing Authority has to take immediate action. If you are leasing property from the Cortland Housing ได้ฟัง Authority, แม่หนิงเล่าไปจนจบคลิปเลยเมื่อบ่ายอ่ะ lawfully allowed to possess a firearm, you may do so on the property. There are some other caveats, and we're going to go มา over มา But just so you get the significance of what this ruling does, มา the order of the court reads as follows. พี่นิวมาทันกินอยู่พี่นิว Stipulate that the court shall grant and issue a permanent injunction pursuant to plaintiff's มี challenge อบเนื้อแก้เผ็ดด้วย action to the firearms ban under the อบเนื้อ Second แก้เผ็ด Amendment as incorporated พี่นิวมาทันกินข้าวอยู่ enjoining defendants เพิ่งกินจ้าเพิ่งประมาณ20 นาทีละเพิ่งได้กินข้าวจ้ะ from enforcing ทำไว้แล้วเพิ่งได้กินเนี่ย or other bans on firearms against the plaintiffs and other CHA เพราะว่า tenants who are otherwise qualified พี่นิว5 ทุ่มแล้วนะที่บ้านพี่นิว to อ่ะ use firearms under federal, state, and local law. เพราะว่า There were some limitations. As you บ้าน know, พี่นิว the อ่ะ lease agreement says that เวลาจะเร็วกว่า บ้านแม่หนิง3 ชั่วโมง That remains in place. The lease also says that you cannot openly display the firearm while walking in common areas. That restriction is in place. พี่นิวลุกเข้าห้องน้ำแม่หนิงยังกินข้าวอยู่ Many tenants and landlords do not like that. 5 ทุ่มแล้วบ้านพี่นิวอ่ะ To build the Honda CR-V hybrid, we took everything you love about the CR-V and kicked it up a notch with อ excellent ร่อยมากเผ็ด efficiency. เผ็ดสะใจมาก The CR-V and CR-V hybrid from Honda. As a matter of fact,
what the court has said as far as who can พี่นิว actually ก็ see a firearm สวัสดี if บ่าว you're แอด living in ค่ะ Government Housing Authority property is ข the อบคุณ following. นะคะ พี่นิวไปพักผ่อนได้นะ And non-tenants are and shall continue to be prohibited from displaying firearms outside resident units other than for transportation of firearms and for defense of self or others, and doing so by a resident shall constitute a lease violation except for the purpose of transporting firearms to or from their residence, self-defense and or defense of others in accordance with applicable law. Cortland Housing Authority is going to have to amend its lease agreements immediately. The order of the court reads, upon entry of this permanent injunction, defendants and their respective employees, agents, representatives, service providers, and or contractors having amended the พี่นิว original ขอตัวไปนอน lease ก่อนต่อแล้วนะจ๊ะ เพราะว่า firearms 5 ทุ่มแล้วบ้านพี่นิ shall วอะ ensure that the CHA lease as amended will not prohibit plaintiffs and all other CHA tenants from owning, possessing, transporting, or using firearms for lawful เอาเหรอ This injunction พี่นิวตื่นมา พี่นิวตื่นกลางดึกนะจ๊ะ and in fact now possess a ก็ firearm น้องน้ำชื่อปอค่ะ or otherwise lawfully allowed to do so under state and federal law. The order of the court reads, upon entry of this permanent injunction, น้ำกับปอใช่ไหม respective employees, agents, representatives, service providers, and or เรามี contractors สีอ๋อเหรอ shall permit plaintiffs and all CHA tenants to own and possess firearms within their residential units to ก็ engage ชอบก็ in ชอบ lawful self-defense and defense of others in เฮ้ย the ปืน common 2 กระบอก areas on CHA ปืน property แบกหลายไรเฟิล residential units and to lawfully transfer แล้วก็ firearms ปืนเล็ก through คนละกระบอก common areas พี่นิว on กระบอกหนึงแจ๊กกระบอกหนึง property. อืม And then there's some other นานๆจะเป็นซ้อมกันที่ to บ้านเพื่อน social media accounts that a lot of people วันไหน are ถ้า locked out of. We're gonna go ahead and link the court แต่จะไม่ folder ซ้อม up ช่วง there so that all of you ช่วงที่ข้าวกำลังเหลืองอลามน่ะจะไปซ้อมกันช่วงนั้น Listen, America, this is a huge win. Because it's not just the people น้ำ in ป the อวาวิว housing authority properties. There are หรือ millions สี่สาวเลยเหรอ of Americans that are living in publicly assisted housing. And they are living there for one reason and one เหรอ reason only, and that เพราะ is แจ๊กก็มีอยู่แค่นั้นแหละ because of their particular อย่าง situation ที่เล่าให้ฟัง demands and ปืน requires อัน them ยาว to ๆ live อ่ะ in that พลาดไหล situation. อะนะ Yet despite แล้วก็ whatever income ปืน problems they may have or คนละ assistance กระ they บอก may เอาไว้ need, ให้ติดตัว not a single one of them has ever forfeited the เวลาเดินทางก็เอาไปด้วย right of self-preservation. เวลาเดินทางไปท่องเที่ยวกันจะเอาไปด้วย Enough money. As a matter of fact, there is no constitutional right คุยกันได้คุยกันได้ ever been or ever will be based upon ป้า a จะ person's ชอบ income ชอบ level รถชอบ and ปืน net จ้ะ worth. And so begins the small snowball that is going to turn into a massive avalanche of litigation. ชาย3 หญิง 1 น้องน้ำ Successful because the lead plaintiffs and the lead ชาย3 หญิง 1 สิน้องน้ำ that these types of lease agreements are in fact unconstitutional. สุดยอด Ultimately, this ruling and this work by the Second Amendment ชอบล่าสัตว์ด้วยใช่ไหม is gonna benefit millions and millions of Americans nationwide. Congratulations to the folks over at SAA. เพื่อนพี่หนิงอ่ะ เพื่อนของป้าแจ๊กหรอกแต่ก็เป็นเพื่อนเราแหละนักเต้นรำบ้านเขาอยู่ที่คอตแลนด์ ห้องใต้ดินเขาทั้งห้องเลยเป็นที่เก็บเขาชอบล่าสัตว์เขาไปล่าสัตว์บนแอฟริกาใต้อะไรเขาก็ไปเขาก็เอายิงได้เขาก็สตาร์ทมาก็ทำอะไรส่งมาแล้วที่บ้านเขาเต็มเลย If you do, go ahead and click on that link right there and let us know. It's probably going to be better than anything we come up with. If all you wanted to do is just subscribe to our monthly newsletter, heck, you could have skipped through all of this and gone to the description box right away. The information to do that is down there. And then finally, and most importantly, America, let's everyone remember that part of being a lawful and responsible gun owner, like we talk about all the time here, is เวลาน้องน้ำอ่ะเร็วกว่าพี่หนิง1 ชั่วโมง เร็วกว่าพี่หนิง1 ชั่วโมง แต่นี่บ้านพี่หนิงเกือบ2 ทุ่มบ้านน้องน้ำก็ประมาณเกือบ3 ทุ่ม continues her จ้าบ๊ายบายไปนอนซะพักผ่อนนะไหนๆจ้า any better. Last night she sat down with Hallie Jackson of NBC, and while Hallie Jackson จะ10 did โมง her 2 ชั่วโมง best ใช่ไหม to try to help Kamala Harris with the ห่าง line จากแม่หนิง question, 2 ชั่วโมงลืม she couldn't. There น้องปุ๋ยค่อย1 ชั่วโมงน้องปุ๋ยค่อย1 ชั่วโมงจ้าขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะ Exactly as Elon Musk. จากพี่นิวค่ะ It's a really good question. Let's talk about it. ข้าวมื้อแรกนั่นเนี่ยของวันนี้เพิ่งกินข้าวอ่ะ One, why did the developer go broke? Because he used up all his cash. พี่นิวก็รักษาสุขภาพนะ I'm going to recap a 2014 Good night, action film called 3 Days to Kill. บอกแอดก็บอกกุดไนท์พี่นิวด้วยนะ In a historic moment, Starship Flight 5 concluded.
สุดยอดแล้ว In a historic moment, Starship ยิงแม่นไหมอ่ะหนังสติ๊กอ่ะ concluded perfectly with a successful โอ้ก่อนแม่หนิงอ่ะปั้นลูกดินกับน้องนะเพราะน้องชาย2 คนไง ปั้นดินเหนียวตากแห้ง company that stops at success. ทมนแม่บอกแล้วแม่ทมนตอนเป็นเด็กอ่ะ Done, but rather, how can they go even further? น้องชาย2 คนใช่ไหม ปั้นดินเหนียว Next flight, Starship Flight 6. เดินตามน้อง ชอบ Today's episode. เขาพาไปก็ไปกับเขา Not resting on กลับมา their แม่จะว่าจะเป็นพี่ไม่รู้จักบอกน้อง ไปกับเขาอีก successfully got Booster back to the production cycle. สวัสดีค่ะคุณตุ้ย เกษตรธรรมะสวัสดีค่ะ Preparations to upgrade all components for Starship Flight 6. ใช่ใช่ไหม Starship Flight. SpaceX ทมนเหมือนกันนะมันเป็นเด็กอ่ะ Ship 31 and Booster 13. ชอบไปกับ In terms of Booster น้องเรามีน้องผู้ชาย2 คนติดต่อกันเลยไง แล้วน้องผู้หญิงคนน้องสาวล่าก็ตัวคนเล็กไง ไปด้วยไม่ได้ก็ไปกับน้องเลย3 คนแม่บอกว่าเป็นพี่นั้นจะห้ามน้องไปกับเขาอีก Regardless of the scenario, SpaceX may attempt to land Starship on the ground in the next launch. สวัสดีนะคะ คุณตุ้ยก็มาให้ Like เริ่ม Ship ที่ 30, 8 Ship นะคะ 31's been completed, but it now needs upgrades to minimize the risk of an explosion during Starship re-entry. เหรอ Right now, Ship 31 is beginning its transformation. The heat shields on Ship 31 are being removed by teams. แม่ยังไม่ได้ A new layer of กลับไป insulation หลายบ้าน is เดี๋ยวนั้นเนี่ย installed underneath. ก้าวกับตะวัน We'll อ่ะ have to wait until the work's finished to fully understand these หมายถึง changes. ก้าวกับตะวัน The ใช่ไหม upgrade will likely build on what SpaceX did with Ship 30. Over the next couple of weeks, changes SpaceX is making to Ship 31 will probably become a lot clearer. Because Ship 31 is a V1 prototype of Starship, SpaceX's upgrades are limited to what's โอ้ยอยากกิน possible at this stage. อยากกินกับข้าวเหนียวห่อนๆเด้นี่แหม่ที่แซ่บคัก SpaceX is building Starship V2. เดี๋ยวแช่ข้าวเหนียวอีกสักวันดีกว่า including improvements to the flaps. The new ไอ้พวกนี้ front เช้า flaps ไม่ได้แช่ข้าวเหนียว are designed differently from what they used to be. กลับมา They're more จากทำงานก็ streamlined มา and นึ่งกิน angled, no longer having a bottom edge กับเนื้อ curl เลยไหม around when deployed. This new shape กิน likely กับเนื้อแล้วก็ improves ตำส้ม aerodynamics ตำกินเนาะพรุ่งนี้เนาะ control descent. Right now, this change has been discussed for 3 years, with Elon mentioning the redesign of the forward flaps back in 2021. Forward flaps will change a lot in the upcoming versions of Starship, smaller and more leeward, he said. A major ก้าว change กับ is ตะวันยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลย flaps, which are reportedly about half as thick as the current ones. This significantวันนี้จะ reduction ไป in หน่อยวันนี้ thickness will lead to a substantial decrease in mass, crucial for spacecraft design. Lighter flaps mean less weight, potentially allowing for more load carrying capacity. มัน The จะไป flaps เยี่ยม will ก้าว also กับ be ตะวันหน่อยวันนี้ significantly smaller, reducing the aerodynamic load affecting navigation and that critical flip Yeah. maneuver during landing. This design ไป minimizes หาบ่าวรุดแล้ว damage during flight and simplifies บ่าวแอ้ยังไม่ได้ไปหาเลยวันเนี้ย by increasing operational flexibility. มันเพลิน Accompanying these are new aerodynamic เหม็นเพลินเลิกอาบน้ำพักไว้ก่อนทานข้าวก่อนค่อยอาบน้ำใช่ไหมแล้วก็หลับไปเลย Further improve the spacecraft's aerodynamic properties by reducing drag and turbulence in this area. Furthermore, the distribution of heat ดาราแฟมิลี่สวัสดีค่ะ the leeward nose and สวัสดีนะคะ side of the flaps. สวัสดีทุกคนเลยค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้กับพี่หนิงนะคะมาเด้อมากินข้าวกันจ้ะกินข้าวก็ขวดกินแล้วจ้ะเด้อยินดีต้อนรับนะจ๊ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลน์นะจ๊ะที่เพื่อนมีให้ช่วงนี้โอ้ยน้อยคนน้อยมากเลยช่วงเนี้ยเป็นทุกบ้านไหมคะเป็นทุกบ้านไหม possibly causing unexpected hotspots. Therefore, the increase in thermal protection tiles aims to better protect this บ้านอื่นเป็นไงบ้างบ้านอื่นน่ะ heat evacuation. Additionally, the decision to reduce tile coverage in the areas leeward of the flaps is equally significant, proving that SpaceX has managed to ต้นปอบอกว่า reduce the tiles เป็นทุก based บ้าน on เลย actual heat exposure data. By doing so, SpaceX can optimize the weight of the spacecraft and improve payload capacity or even fuel efficiency. ขอบคุณ Honestly, ค่ะ these new upgraded designs might not fully convey the tremendous development of Starship, but Elon has ใช่ไหม directly บ้าน confirmed อื่นก็ this 10 กว่าเหมือนกันใช่ไหม is an important design improvement. And I'm sure that this version of the spacecraft can 2-3 วันมานี้เขาไม่ส่งใครเลยเนาะ and potentially เขาฝึกความอดทนอ่ะ แล้วเราจะอดทนได้ไหม And it's not just the flaps that are getting a facelift. SpaceX is also reinforcing ทำไปเรื่อย areas like the joints and heat shield. These upgrades are essential to protect the vehicle during re-entry and ensure its longevity. The joints between the flaps and the ship have been optimized, becoming smaller while still effective at reducing impact forces. Meanwhile, the upgraded heat shield has ขวดกลิ่น demonstrated สมใจอยากจริงๆน้องน้ำอร่อยมากเลย improvements are expected to ensure the spacecraft can คุณ withstand นาราแฟมิลี่ก็สวัสดีทุกคนนะคะ
If ยินดี SpaceX ที่ได้รู้จัก can คุณน ensure ราด้วยค่ะ reliable ขอบคุณมากมายที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพี่หนิงนะคะ successfully exit the spacecraft after flight increases significantly. Achieving full reusability for Starship is a key milestone for ขอบคุณ SpaceX, มากเลย and these upgrades represent the next step towards that goal. But SpaceX doesn't plan to stop with just these ท่าน upgrades. กิน The ข้าว company has กินข้าว even กับ bigger คั่ว plans กิ้ง for the future. คั่วกิ้ง And I ไก่ mean that literally. The concept of Starship 2.0 is น้อง research. ปอก็ Elon น้อง Musk ต้น made ปอก็รอ massive กินข้าวอาบ vertical น้ำทีเดียวนอนเลยน้องต้น With ปอ double บ the อก diameter of the current model, this แม่ไม่ gigantic แน่ใจแล้วจะอาบไหม่เนี่ยน้ำสงสัยกินข้าวอิ่มแล้วตีหลุยเลย In a recent หลับไป conversation เลย on ตื่น X, อีกที Elon ค่อยอาบ Ghirardelli and 10-star. Makes life a bite better. confirmed that the idea of an even ต้น larger ปอเก่ง Starship เนาะทำกับข้าวกินเอง expansion is still very much on the table. Starship 2.0 would be enormous with an เก่งมากเลย 18-meter diameter, double the current Starship's 9-meter width. And ผู้ it's ชายทำกับข้าว almost กินเอง unimaginable to มัน grasp ก็มี this ปัญหาน้อย such a ดอนน้อย large มาก rocket. This next generation system would even dwarf NASA's Sea Dragon, one of the biggest rocket concepts ever proposed. The advantages of Starship 2.0 ต้น would be ปอรอ enormous, จับฉายอยู่ particularly in terms of payload capacity and efficiency for Mars missions. Elon's repeatedly ต้นปออยู่ไหน emphasized that big quantities of cargo to Mars will require น้องน้ำถาม thousands หา of Starship 2.0 could significantly reduce that number, allowing fewer trips with bigger payloads. But what would it take to build such a behemoth? ผู้บ่าวแอด Constructing a rocket of this size requires ผู้ serious บ่าวแอดเขาเก่ง efforts, รอบด้าน especially when บริหารงานเขาก็เก่ง คุมลูกน้อยเป็นลูกน้องเป็นร้อยอ่ะ There's a group called White Dudes for Harris. Have you seen this? White Dudes for Harris. Anybody know? Are some of you here? So the other day I was perusing X, formerly known as Twitter, when I came across this tweet that said, "Cohen on the wall, you don't know what you're talking about," with a link to a video titled "The Second Amendment isn't เชื่อไหม about killing politicians or ว่าต้นปอเคยบอกแม่อยู่แต่แม่หนึ่งจำไม่ได้ Tom Thurman, who is an American radio host and progressive commentator, ตอนแรกๆอ่ะ has three deliberate points ที่เข้ามากัน as to why ใหม่ the ๆอ่ะ Second Amendment had nothing to do with overthrowing the tyrannical ลืมแล้ว government. จำได้แต่พี่บ่าวแอด I'm gonna debunk those พี่บ่าวแอดจำได้ไหมอ่ะว่า ต้นปออยู่จังหวัดอะไรอ่ะ The thought process of the people who wrote the Constitution. ขอเพลง Second Amendment. สาวน้ำพองสะอื้นบ่อยๆไม่ใช่คนขอนแก่นดิ Copy bug and science ain't proved me wrong. เพราะว่าบ่าวรุดก็คนขอนแก่นเด้ Explain it to me. I don't see how, given that these people just บ่าวรุดคนขอนแก่นเด้อ they had to use their บ่าวรุดหรือบ่าวกวาง do that. Why they would not be thinking when they wrote in the Second Amendment. บ่าวรุดหรือบ่าวกวางเนาะคนขอนแก่น The same weapons that the government might have if we ever need to do this again. ใช่ไหมเป็นทุกบ้านใช่ไหมเราถ้าเป็นทุกบ้านเราก็สบายใจหน่อยไง เรานึกว่าเราโดนปิดกั้นไง เพราะลองข้อหัวใจ ลองส่งสติ๊กเกอร์หัวใจ ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจมาหน่อยเพื่อนๆเผื่อมันจะมาบ้างปั๊มแปมสวัสดีจ้า ไปแก้แล้วใช่ไหมพี่หนึ่งเข้าไปดูแล้วพี่หนึ่งเข้าไปดู2 คลิปอ่ะ แก้แล้วใช่ไหมนั่นแหละ ตอนเนี้ยบ้านเจ๊เจ๊กนะ แกไลฟ์สดอยู่ตอนเนี้ยเจ๊เจ๊กอะแต่แกปิดเป็นแต่แกปิด Is because it was a completely different type of ปิดเป็น government. ส่วนตัวอีกแล้วเจ๊เจ๊กอะ A democracy. เจ้าซาลอนอะ They had overthrown a kingdom. Kingdoms are ใครรู้จักแกหลังบ้านบอกแกหน่อยเด้อ essentially totally different kinds of governments. เมื่อกี้จะเข้าไปไม่ได้ True believers. They believed จ้าขอบคุณจ้าน้องปอมแปม would survive. They believed that a เดินมากินข่าวก็พี่ democracy was the best outcome, and that a democracy would ข่าว have to defend itself. น้อยไงเลยขึ้นบ่อยเลยวันเนี้ย ขึ้น2 รอบเลย Rebellions, you know, Shays Rebellion is probably the most famous. That where George ลงไปเมื่อกี้มี 2,000 กว่าวิวเลย put down the rebellion. So they definitely weren't. คุยตั้งนานทั้ง3 ชั่วโมงกว่า Thomas Jefferson's comments when he was in Paris about the French Revolution, periodically. The tree of liberty okay. used to be watered with the blood of patriots. He was speaking of the French Revolution in support of the French Revolution. Those เพราะฉะ comments นั้น notwithstanding, nobody among the founding generation was saying ตอนที่เราไลฟ์อะ ก่อนจะไลฟ์อะดูก่อนที่จะกดไลฟ์สดอะก่อนกดถ่ายทอดสดอะ
มันมีมันทันแรกๆอ่ะสาธารณะอ่ะกดก่อนที่เราเอามือไปกดส่วนตัวไว้เช็คทุกครั้งเลย That to secure these rights, governments are instituted among men, deriving their just powers from the consent of the government. Now, whenever any form of government becomes destructive to these ends, it's the right of the people to alter. เดี๋ยวนี้โคกยิ่งเหลือตั้งเยอะเดี๋ยวจะเอาใส่ New government. ซิปล็อกไว้แล้วก็แบ่งเป็นพอชั่นไว้ใส่ตู้เย็นไว้ช่องฟิตไว้พรุ่งนี้ก็กินอย่างอื่นเปลี่ยนอาหารไปเรื่อยนึกอยากกินก็ค่อยเอามาอุ่นกินเดือนหลังป้าเก่งมากกินสลัดหมดเลยพวกกินเจ้าน้ำแปมทำตอนเย็นเมื่อกี้ที่ไลฟ์สดน่ะก็กินก็กินไก่ใส่สตอIf a government stops protecting those rights and becomes tyrannical, the people and their guns will have the power to change it or create a new one. The argument that Jefferson put forward, and he was คนน้อยจริงๆเนาะ outspoken about this. There's at least a dozen letters he wrote about this, including to the convention and including to มีนะเพื่อนๆมาให้11 ไลค์นะ was that we should not have a standing army during a time of peace, because a standing army is the mother of all mischief. That a standing army has the potential to rise up and overthrow the country, a military coup, like what happened in Egypt just a couple of years ago. And so his solution to that, and there was this huge debate, how do we prevent a standing army from being a threat to วิชาอากาศหนาวมากทุกคน0 องศา don't have a standing army during times of peace. Only have สวัสดีค่ะ have a militia, the equivalent of what we would today สวัสดี call ค่ะคุณนิสา and during a time of national โอ้ย emergency. มาแล้วอีก1 ไลค์ขอบคุณมากค่ะ The president ขอบคุณคุณนิสามากจังให้อีก1 ไลค์มาให้หัวใจกอดด้วยขอบคุณนะคะ น้องน้ำก็ขอบคุณพี่นิสานะคะที่มาเติมกำลังใจให้กับแม่หนิงจ้า And in fact, again, Article กิน 1 ข้าวค่ะ of the Constitution specifically กิน says ข้าวจ้า we have a Navy. That whole debate about whether we should ขอบ have คุณ a คุณนิ standing สา army มากค่ะ which was a hot อ๋อ debate ไม่ได้เจอกันตั้งนานเนาะ from the 1770s หลายวันเลย right up until the end of the Jefferson presidency. น้องปอมแปมก็สวัสดีพี่บ่าวแอดด้วยนะคะ Because after the War of 1812, in 1815, when that war was resolved, everybody agreed we need to ท่าน have ปอเคยบอกอยู่จำไม่ได้ and we have had a standing army ever since. So that was one of the reasons why, that was the main reason, that was 90% of why the Second Amendment was written the way it was, why it was put in the Constitution the way it was, to prevent a standing army and provide a backup being the state militias. First of all, the National Guard is the primary combat reserve of the U.S. Army and Air Force, which is the military. ใช่ไหม You can't serve two masters. You either answer to the people or you answer to the government. Second, อ๋อ the ใช่ไหมครับ Commander-in-Chief of the U.S. Armed Forces is the แปลว่า He controls ระบบ the เขา military. นิ่งนะ What are we even แปลว่าระบบ talking เขา about? นิ่ง He loves creating straw arguments out of unnecessary distinctions. The Second Amendment doesn't care who's doing the tyranny, whether it's the คือ president ถ้าเราไลฟ์อยู่ช่วงชั่วโมงแรกเนี่ย mama. ชั่วโมงแรกนี่เขาส่งมาเยอะเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมาละที่ระบบ หลายๆบ้านไม่ชอบเปิดเป็นสาธารณะเวลาไลฟ์สดอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกเขาลืมดู unless you need it to be to confuse people out of their rights. But everything I said doesn't matter. เขาลืมดูบางทีมือก็ไปโดนอะไรเงี้ย We are not supposed to have a standing army, yet we do, which makes the Second Amendment even more necessary. The second reason the Second Amendment was altered. ใส่ต้นปอไปอาบน้ำแล้ว Ratifying convention. James Madison was there. He's the father of the Constitution. He was shopping around this stuff, with the Bill of Rights, including the Second Amendment. And Patrick Henry, who is the largest slaveholder in Virginia, gets up and gives this long speech in which he points out that there's over 300,000 black people in Virginia, and they're all enslaved. And if they ever rise up against the state, the white people in Virginia are screwed. And the thing that could end the ability of Virginia to keep those black people in enslavement
เอาละไม่รบกวนเพื่อนๆนายหรอกชั่วโมงหนึ่ง called up their ประมาณชั่วโมง for just for the hell of it. If the president was an abolitionist Ah. and he said, I'm going to end slavery in Virginia, if they got an Abraham Lincoln in the White House, all he had to do is call up the Virginia militia because the Virginia militia was also the Virginia Slave Patrol. And so the original Second Amendment said ป้า the ขนาด security of คุณ free เล็ก nation. นิดเดียวก็กินไม่หมดแต่กินผักหมด Deference to Patrick Henry, James Madison changed that language to for the security of a free state. So that the individual states, there were 4 states, แต่พยายามจะลดน้ำหนักช่วงนี้ป้าแจ๊กอะ also simultaneously slave patrols. Georgia, South Carolina, Virginia, and I believe the other one was กิน Alabama. ถั่วให้หมดก่อน As the undeniably sexy black guy that I am, I constantly แต่มันเก็บไม่ได้นะมันจะเปรี้ยววันหนึ่งได้ผมรู้ by using the whole the Second Amendment was for the slave patrols and you're black. Liberty Mutual customized my car insurance and I saved hundreds. With all the money I saved, thought I'd buy stilts. Hi, honey. Oh, look, no line at the hot dog stand. Yes. Only pay for what you need. Liberty, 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 liberty. Listing your vacation rentals on Booking.com opens the door to more guests, which could lead to a tip, which could lead to more guests. For the bookings you've dreamed of, list your vacation rentals on Booking.com. น้ำน้ Why would you support the Second Amendment? They didn't ำขอบคุณค่ะ Second Amendment to protect their ability to continue slavery. If the government ever tried to abolish slavery, the states that support slavery would just come together and go to war with the government. Oh, wait. That's exactly what happened. It was called the Civil War. But what's even goofier is that the purity of the language of the Second Amendment is part of what started the Civil War. Are we just going to act like the Dred Scott majority? แต่ว่าตักมาแล้วกินให้หมด Where the court at the time ruled that Good black night. people were not U.S. citizens and couldn't sue in court because they feared that treating black people as citizens, and I quote, would give to persons of the Negro race who were recognized as citizens in any one state of the Union the ข้าวมื้อเดียว full liberty วันละมื้อ of speech in public and private วันนี้ทั้งวันก็กินแต่กล้วยกับกาแฟกล้วยลูกเดียว to hold meetings upon กล้วยลูกเดียวแล้วก็กาแฟ2 แก้ว and to keep and carry arms wherever they went. If anything, วันนี้ได้งานเยอะเลยมาถึงบ้านก็ you should be begging me. เอาผ้าลงเครื่อง เอาผ้าลงเครื่องไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วรอบหนึ่ง We're trying to deny it from people like me. กลับมาก็ The Second เอา Amendment ผ้า is about อบ people's เครื่อง right แขว to น bear arms so that they โหลด can ลง protect อีก themselves and this country from its tyrannical วันพรุ่งนี้ก็เหลือผ้าสีขาว You can use all ก็เสร็จแล้วสำหรับสัปดาห์นี้ก็ไม่ต้องไปซักผ้าอีกแล้วซักอีกทีก็วันจันทร์ Words are as plain as day. This is why I came out with the Keep America Tactical design อื่นแล้วใช่ไหม on my shirt. แฟนกินอะไรอ่ะ To the simplicity แฟนน้องน้ำกินอะไร Amendment and what it was meant to do. Keep the American people tactical in every state. That's why I made this design for every state in น้องปุ๋ยขึ้นไลน์หรือเปล่าวันเนี้ย shirts, hoodies, drinkware, and of course this hat. This มาเด้อมาเด้อ every single state. So I want this design จ้า to be จ้า the official 2024 election design as a way to say we don't care กินอร่อยจ้าน้องต้นปอ as long as you're ต้นปอ voting to keep America tactical. แม่หนิงจำไม่ได้ว่าต้นปออยู่จังหวัดไหนนะ Politicians and tech giants don't want gun content to be recommended to you. ใช่ขอนแก่นเหมือนแม่หนิงไหม Now you can help do your part by liking, commenting, subscribing to the channel, but most importantly, อร่อยไข่ไส้ต้นปออยู่จังหวัดอะไรนะเหมือนต้นปอจะเคยบอกอยู่แหละแต่จำไม่ได้ You know, we do. I don't know if you know, we spend พอดีน้องน้ำถามแม่หนิงก็จำไม่ได้น้องดอก $42 million or 0.35% ทำไมแบตมันไม่เข้า มันชาร์จแบตไม่เข้า Office of Commercial Space Transportation in แปลว่า 2024. power bank เรามันหมดแบตแล้ว Surprisingly low number
given that commercial space is growing more aggressively than aviation. So, what's the solution? Calling for more funding, increased staff, or simply take the FAA out of space? Find out everything in TechMaps Today episode. The Federal Aviation Administration, or FAA, has been the focus of criticism for some time now due to its obsolescence and the red tape, both of which have prevented them from keeping up with the growing innovation in the aerospace sector. As the pioneer in the wave จะเสร็จแล้วจ้าจะเสร็จแล้วจ้า it will not be unfathomable if SpaceX becomes the most vulnerable victim of the U.S. federal agency. Elon Musk has been quite vocal about the administration's attempts to เรื่องขนาด marginalize เลาะแล้วยังมีกระดูก which เหลือ has มา made อยู่ him become Trump's biggest cheerleader. And of course, Democrats don't like that. Relations between SpaceX and the FAA came to a head when the FAA intentionally delayed อันนี้แม่หนิงก็อิ่มเรียบร้อย by continuously imposing financial กิน penalties ข้าว on อิ่ม companies แล้ว for petty matters that had nothing to do with safety. This increasingly demonstrates that in addition to ขอบ failing คุณ in its ข้าวมื้อ management นี้ role, the agency also shows its serious shortcomings in distinguishing between space and politics. Their actions are now counterproductive to the space sector, which is developing more aggressively than the aviation sector. Something ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะจะลงไลฟ์แล้วขอบคุณกินข้าวอิ่มแล้ว ขอบคุณน้องน้ำเหลือเนื้อแดดเดียวเหลือเนื้อไม่มีแดดเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราทำนึ่งข้าวเหนียวกินกันกับตำส้มพรุ่งนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณบ่าวแอดขอบคุณน้องต้นโปจ้ากินจับฉ่ายให้อร่อยนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณพี่นิวด้วยนะคะตื่นนอนก็ยังแวะมาทักทายอยู่นะคะขอบคุณคุณนิสาขอบคุณน้องปอมแปมขอบคุณคุณนราแฟมิลี่ที่มาส่งกำลังใจให้ขอบคุณคุณตุ้ยเกษตรธรรมะขอบคุณไวดาขอบคุณไวดา thank you very much ขอบคุณ FC คุณวิไลด้วยนะคะขอบคุณฟรานซิสโก thank you ฟรานซิสโกแม็กซิโบกูแล้วก็มีใครอีกใครอีกอ่ะมีแค่นี้แหละ มีไม่กี่คนวันนี้นะจ๊ะขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากรักษาสุขภาพนะทุกคนขอบคุณ12เลิฟ12ไลน์จากเพื่อนๆนะคะไว้เจอกันใหม่ในพรุ่งนี้นะคะคลิปหน้าไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะขอพระเจ้าคุ้มครองเอาคุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะน้องน้ำไหนๆนะคะไหนๆนะคะบ๊ายบายค่ะ